Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Joshua, Kapitulo 1, versikulo 9. Laglagipem ti bilin ko, pakirdem ti pakinakam mo, di kaagbutang wano maupay, tasya, ti apo a Diyos mo, adak lataken ka iti sadino man apapanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Ana, umay ka manganin Itay pay lang ay ayaban ka amangan. Ilepas ko pa'y ito'y buya ak pelikula, nanang. Ay na, nagmayat ti agbuya kadagiti kakastoy a pelikula. Oo na yan. Action movie manin ti buy-buyaem. Kan maipapanmanen iti militar wano soldado day tabuy-buyaem. Wenanang, kayat ko at talaga ti agbuya kadagiti kakastoy. Ngamin, kayat kuntumat ti agbalin a soldado. Anya? Bilibak at talaga kadagiti soldado. Iso ano adda agton iti husto nga edad. Padasak ti sumrak iti PMA, wano Philippine Military Academy. Lakay, talagang samot akayat ni Jana nga anak kati agbalin a soldado. Ne, pa anak unam ti kasta bakit? Kanayon ti panagbuya na kadagiti action movies, amay papan kadagiti soldado ti istoryana. Ket, anya kumatidakas na no kastaman ti kayat na. No siyak, jak kumakayat. Tanarigat samot ti training a pagdalanan dagiti soldado. Ket no kabaalan na lakit di tunuyin na ti arapaap na. Kan maysa, babae ti anak ta, kabaalan na nga ta. Ay na, bakit? Adun dagiti nagbalin a soldado a babae. Ket no talaga a desidido iti kastang arapaap na, suportaran takit di. Nasurutam ka din ito yung surok kan ka iti dito yung subject tayo? Wan Julius, katagyaman tada ka amang isursuro kanya kadagiti pakarigata ka subject tayo. Wana, nauray si ka, adamot dagiti paglaingam, kat isuro nakmat. Iso give and take ako na da. Ay na, imbaglaangan ta si kati kabaddo ngalak dito eh. Ay, amom ka di. Idi pala damot ang agam amo dito yung academy. Nalagaanan ti riknakan ka. Iti day ta kinabintas mo. Ano ti padak alalaki, nagrayokon ka. Kumaro manan ti kinabuladas mo. Saan man? Agpaiso ti bagbagak. Kahit sapay la kuma ha. Taddanam namak iti nabayagan nga idardarirag ko kan ka. Kas nakunakon, igaad tapay ti agadal, Julius. Makauray day ta abanag. Kayat ko ti agtuloy nga agadal dito academy. Ngam gapo iti panagsakit ko. Kapilitan a pumanawak. Tasigon iti doktor. Saan akabaulan ti bagyek dagiti trainings tayo. Anyang nga rod. Narigat mo't no ipilit mo. Tas ikamit lati ka asi. Wan Julius, iso ano pa'y agkad-gad tiriknak. Kapilitan a pumanawak dito eh. Kat mapanawan ka. Sana balay. Tatunggal at dagundaway ko. Kat awagan ka. Di mo ko mabaybayan ti magim ha. Tainton agturpusak dito akademya. Agkalaysatan. Uray si ka. Aywanam ti bagim. Laglagipem. Ay ayatan ka unay. Sikat ti kayat ko. Akat ako nay ititong palbihag. Kasta akmat, Julius. Ay ayatan kamat unay-unay.
Anya ngay nga rod anak ko. Saan siguro aday ta tinaitani aparakan ka? Wen nanang, iso nga agadalaklangan iti sabali a kurso. Wen, anak, di ka maupay. Adda tinapimpintas pa'y siguro a plano ti Diyos, aparakan ka. Wen tatang, iso nga inak to agin kwar iti universidad iti syudad. Wan anak ko, kat adda kami latakan ni tatang yo amang suportakan ka. Ket laglagi pam ti kumamang lata iti apo, iti anyaman nga aramidam. Wen, tatang. Nakaragragsak kag dyan, tagasawatan. Uray siya. Agyaman na kiti Diyos. Tasika at talaga ti kagasat ko. Ket agyamanak, iti kanayon apa ng tartarabay na kadatayo. Wen ket maragsakanag. Ta iti hukbong dagat ng Pilipinas ana ikapeng ka. Saan ket nga iti army wenno marines. Ta narigrigat at talaga dayta. Wan nga rod, angem saan pa'y manlada kita ti pagsaritaan ta. Tikit di may papan kadatatin to na rin ta. I love you, Jana. I love you too, Julius. May sa kadagiti maidistino iti barko ng Republika ng Pilipinas, Sierra Madre. Iso amaya dayo akan ka. Wen nga rod, mahal. Isong agyan kayo ijay iti sumagmamano abulan. Sakay tumanan makadapaw, wenno makaaddak iti daga. Aganos ta. Sabay may sadadya ang lugar, akayat agamgaman dagiti gangganet. Gapo iti natural a kinabaknang na. Ala, ikarkararag ko ti panang protektar, kan panang tarabay kan ni Apo Diyos. Nagrigat ti kasasaan tayo dito tangat baybay. Gayam. Uwan nga rod. Kas kung may tinapasamak iti may sa akadwa tayo. Na-dehydrate. Imbaglangan. Tada kadwa tayo nga amuna ti agdextrose. Iso da jay, naagapan. Kaya't nakarecover mo lang. Uwan nga rod, gayam. Nagamanyangin nga rod. Trabaho tayo dito eh. Kinaadda sinapataan tayo apagrebbangan. Uwan nga rod, gayam. Kahit kadagiti ordinaryo nga umili. Di mo, nukasa mo tirigrigat tayo dito eh. Gundo na ita. Tadi namat mo ti kasasaad tayo. Iso at ikapigsahan akalasag tayo. Kat kararag. Adi na tayo kumabaybay anti na Marso. Kat makaawid tayo lata asi kakaradkad. Ken si sa salon up. Amo yun, nanang. Idi, sa anak nga agda naglaunay iti kasasaad ti asawak iti nakaidistinwan na. Gaputa amok anatured. Ken nakasagana akanayon iti anyaman adumteng apanubok asangwan na. Anak. Ngam ita, talaga amadandanaganag. Gaputa iti naudi apanagsarita mi iti cellphone. Nakuna na aga po iti saan apanagkinaawatan dagiti Chino. Kan dagiti agitultulod iti makan kadakwada. Kat awanen ti umno a supply da. Kan mabisbisinan da iti nakaidistinwan da. Kasta ka di, anak ko. Awan sa bali ama itulong tayo. No di ti panangikararag tayo kadakwada. Kat no agtultuloy ti panang bumba dagiti Chino iti danom kadagiti resupply mission. Kapilitan ayan anay dati supply da iti makadomingo, agingga iti may sa abulan. Ay, una yan. Kasi damot no kasta, anak ko. Wen nga rod nanang. Iso ama asyanak iti asawak.
Kan nakunanapay adagiti daddo maasuplay da kat nag-expirean. Iso analsam tiramanda. Ngam kapilitan nga anusan da. Nasakit a panunutin akasta ti mapaspasaranda. Ngam kastay nakon. Ikamang tayo ida iti apo. Asalwadan kan aywanan na ida. Laglagi pam anak ko. Dakkel ti maaramidan ti naimpuswan a panagkararag. Sige, manganta kabayatan ti panagistoryata. Imbaglaangan, taad na time mo anak ipagkita kanya. When gaputa talaga akayat ka makita, friend. Ay na, Kat, kumusta kayon kin ni Julius? Madandanagan nga rod para kan ko, ana. Oh, apay man. Gapu iti kasasaad da, kadagiti kakadwa na iti nakaidistinwan da. Among kadi abong bumbaan dagiti Chino, dagiti resupply mission amangipan iti supply da. Kan ura isu da. Kayat da abot-bot ida, tapno pumanaw da ijay. Kat maaramid dagiti Chino, ti kayat da. Aywan, nabuyak day ta iti news. May sagayam ni Julius ana idistino ijay. When friend, so aday ta ti pagdanaga. Ay na, ura asino mat a friend. Agdanag no kasta ti klase ti trabaho ti asawa. When kunak no may mayat nga iti Navy ti nakaikapangan na. Ang saan mat gayam? Kat, kumusta kayo matan ka ni Benson? Nasayaat mat agawid inton umay abulan. Kit agkuyog kaminton amapan ijay Switzerland. Kasta ka di, friend? Ay na, maragsakan para kan ka. Thank you, friend. Kat, kumusta mo ti panagadal mo iti abogasyan? Nasayahat mat. Barang makaturpusak itatawan. Kalpasan na, ag-review ak para iti bar exam inton sumaruno atawan. Kunak no nalaka ang maawatak ti trabaho ti asawak kasoldado. Kan Jack agdanag. Tadati mo't amay sa kadakwada. Hangam ita, gapo kadagiti damag amabuybuyak. Kaslang maiiwa ti pusok. Gapo iti mapaspasamak kadakwada. Kasanon, no iti sumaruno kat bala. Saan kat adanom ti aramaten dagiti Chino kontra kadagiti soldado ijay. Kasanon, nubyagdan ti maibwis iti kaadada ijay. Talaga amadanag anak iti asawak. Agraman dagiti kakadwa na soldado ijay. Diyos ko, agtalakakan ka. Aprotektaram kandi mo baybayan ida. Maragsakan na tanagkita tamanan, friend. Uray siya, friend. Kat, saan pa ang nagbakasyon nila kay mo? Saan pa? Tapasaray agyan da ijay iti sumagmamano abulan. Sakbay ang makaadakda iti daga. Sabagay, talaga akasta. Takas jacket nga roti klase ti trabaho da. Katamom, uray agdandanagak, kan amok ti kinarigat ti kasasaad da. Isupay la ti mangpatpatibkar kanyak. Ibaga na di ka agdanag, tanaragsak kami ditoy. Nupay, nauma kami iti lapu-lapu. Water cannon lang dayta. Pilipino tayo. Kulana. Akayat na asawan. Uray anyat sangsangwan tayo at challenges. Kabailan tayo, ta Pilipino tayo ka nga ron. One friend, iso analagip ko. Nga at dagayam sinapataan da iti pagilyan tayo. Kat napatpatag nga amang, ngam iti anyaman a sarili nga interes ko. Jana. Iso anasakit man para kanyak ti panangharharas dagiti Chino kadakwada. Ipagpanakal ko unay ti soldado nga asawak. Tati agbyag para iti pagilian,
ti maysa a kinabanwar nga aramidan da kas soldado. Pudno tako nam, Jana. Kat amin ko mga umili. Kat maamiris da adag iti soldado. Kat isuda ti mangsalsalwad iti pagilyan. Kat awan ko mati asino man amang dadahal iti daytoy a propesyon. Gapu ta ti sakripisyo da. Kan sakripisyo ti kapamilyada ti makagapo. No apay a makaturog iti nasimbang dagiti tao. One friend, no awan dagiti men and women in uniform amakuna. Ay, jaklaan mo no anya ti mapasamak iti pagilyan tayo. Amangan no kanayon agulo dita, gulo dito iti mapaspasamak. One friend, tapno masalwadan tayo kadagiti panagabusod agiti terorista a grupo. Kang runahan iti amin, dagiti soldado ti umuna asumango, kan mga tipa kadagiti mangiruruman kada tayo. Kadagiti aga-agaw, kan abusado agang ganaet akayat da nga agawon ti natural a kinabaknang ti pagilyan tayo. Wanjana, iso asaludo ang kadakwada. Tanuman pa'y addadagiti abusado wenno maditi aramid na asoldado. Ad-ado matlat tadagiti addaan iti prinsipyo ang mangilaban iti karbangan, mangsalwad, mangaramid iti kinaimbag iti padada a tao. One friend, ay kasanungay, umadanin ti papanyo iti abroad kanila kayo mo. Wan nga road friend, iso ang mamiskan to. Angam sana bale, adamot video call. One friend, kat agkin non taktan tulata. Pagyamanan tayo, taadda dagiti soldado ang nakasagana amang salwad kada tayo nga umili, iti pagilyan tayo. Katkas umili, aramidin tayo kumati pagrebengan tayo. Taamin tayo, adda maaramidan tayo para itilina kan kapya, iti pagilyan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na ingbag nga oras kada kayo amin.